amene aja ndi abale athu. Tikayamba kukangana kenako ndikuza kondana anthu otiona ali opusawo. Ndiye ine sindikufuna zokangana ndi aliyense. Sindikangana nawo, anena nyenwa, sanena nyenwa. Ineyo ndikufuna kuti zimene amafuna Dr. Chilima mziko muno zichitike. Chika chimene chikudabwitsa akuti ayi akugwira ndi achakwera siwa UTM. Kodi anatitengera kupita kwabwira chino ndi achakwera ndine? Ayi. Anali bwana athu ndani kodi? Achilima. Mene Achilima amatisiya. Anali ani mchani kodi? Mboma. Sokono ine iwo apita sikati ndachokamo. Ndikakakumana nawo akanifunsa kuti nakusiya kumene kujako. Umachokera ifo chani? Ngati wina amaona kuipa kwa zinthu. Ndife kapena ndiwo. Komanso chingachipanga makanya athu. Vice President amayendera ndi President. Zimene tikudziwa ine akanakhala ena pamene asakumvesesa akanandifunsa. Palibe ndi mmodzi yemwe amene anandipeza kuti kodi ichi chimakhala bwanji. Ayi Jehova yakalankhula izo. Yakalankhula izo. Ndiye ndikuti olo anditukwane, olo andinyoze, nthawi yomwezera ine. Chani kodi ilibe. Nthawi ili ndi ine ndiyo akukira, ndiyo apempha kuti bwerani tikamere nkhaniyi. Kamene tikukupwetekani konti kulokusolereni. Komanso tikamapapa nkhani ya mtchiko ena yazunguka. Ndiye nkhani ya mtchiko ndiyikambenso mwadira ine. Kodi mtchiko umakhala mtchiko soti uli munthalo? Mtchiko sikati makhala mtchiko soti walwa muphala? Mtchiko kuyika muphala ndichani kodi? Uchosamo ndichani? Mtchiko ulo muchose muphala mumutayira ukoko anthu akauona ati ndichani uku? Mtchiko ndine. Mtchiko ulo muchose muphala ndichani kodi? Mtchiko. Ine sindikufuna kuti tizikangana iya. Komanso kuti tusanu kwera ena. Kukangana kusafunika. Ndiyathokoze amene ali kumene kokowa ena amandipira mafoni kufuna tikambirane. Baibulo limanena poyera kuna kuti izani anthu panga tikambirane. Kangana nenana sopanda ntchito. Ndikamagona ino maganiza milandu tikakambirane. Moti ndiganize kuti inu ngongole mpeza liti. Inu lero mukaona Amalawi Congress Party ndi abale anu. Mukaona ADPP ndi abale anu. Mukaona UDF ndi abale anu. Aford ndi abale anu. Tonse ndi abale. Zimene tikupempha ine maganizo anga a president chakwera kuvomereza kuti ukuti nazoona izizi. Tichiteni izizi. Kodi mbali wako uja anakamba izizi. Tizipanga bwanji? Kumene kondikulakwa? Inu pay. Inu chani? Paise bwana. Akakukalipirani, akakutukwanani, muzungoti abale inu ndinu abale athu. Osabwezera. Akakutukwanani, akakunenani, osabwezera, muzungoti chani kodi? Ndinu abale athu. Achilima natititira. Aliyense pano akakupazira loti Madam Mary Chilima. Mapereka ulemu wapempherera wa Mulungu. Mayi Mary Chilima. Zimene anatichitira ife Achilima sizikanatheka kupanda mayi Madam Mary Chilima.
amene chakuwapasa ulemu osatchula dzina lawo pa zinthu zopusa, osatchula chilima pa zinthu zosakhala bwino. Tiyapase ulemu Madamu Mary Chilima, not only ku UTM kwa mdziko lonse. Madamu amene ayenera kupasa janwali ulemu. Charity tizipita, kusikiti tizipita, kuti tikati tutukwane zimwera ziti ayi usatukwane. Ukamapemphera ukatutukwane iye ayi usatukwane. Ndibwereza mosiriza. Ngati uli Khristu walowa ndali usakale fisi, kalabe Khristu. Ngati uli Msilamu walowa ndali usakale fisi, kajanso Msilamu. Social media yasatuka platform ya satanaso. Kila mtu zabu nobwino pinapinda azipinda koma yunyo kale pansi kumapemphera ziko lino linaleke bakale likupita kwawo. Mulungu anatilenga tikale daliso kwabwina ninzake timwalire paradiso kapenda kuti kujehena. Inu mufuna kujehena? Mufuna kuti timangeza kuruta kombe musenya adani. Ambuya kudaliseni ngakale pantuzi kuti tisazikane. Ambuya kudaliseni. Como con mi mamá, no sé.